Mr Post nge swi koti ku ni mihlanganisa ana calculate ku Matsonga hi khomana hi va xilo xin'we a ku se va late. Damn a ku na competition handle ka debate, beef a yi pfuni nchumu laha hi le South Africa a hi le state. Ku Matsonga hi khomana ka ha ri early loko nga tshembi cheka date. Josh Rimane se dokodela congratulations I don't hate, supporters hi tona ti misaka artist. Why look Mr Post a posta mbulabula hi Benny, why look Benny a posta mbulabula hi Mr Post. Facebook yi onhile lavatsongo va rhuketela lavakulu. I wish Mr Post na Benny va nga share mabulu. I was wrong a nhleketi nga ku nyimpi hele hi nkarhi wa Dingana Shaka Zulu. Loko a ni ri na mali ta xava camp chat mbirhi loko a va lwela xitulu. Why muku album ya Benny ya Mr Post a tip u nga soli player u ri mhlaleri u nga swi koti no raha bolo. No more beef, no more beef, we need some change. Hambanile khomaneni hi tisa ku cinca, hambanile khomaneni hi tisa ku cinca. No more beef, no more beef, we need some change. We need some change. Damn, not just one believe. It's hard. Yeah, nah? Damn. Talent tele ka Matsonga mara radio station na xihlawuhlawu ka tawadi performance artist tale Durban na Matsonga ka program hina ndzawu vo tala va swi ku Benny na Mr Post va makwavo ku pfuna na swa laveka ntangu nge yi rhungi mavoko nga ri na ntlhavu. Josh Rimane humelerisi ti-artist to tala Tsonga vibes ya kula 23,000 fans fill up Gyan Ben Manganu endle history va chuza swo biha ka swa kahle va vulavula hi Peter Mkavu. Mr Post una best album u teke award ka GCR still va swi appreciate ka ti wa u ta endla post loko ri ka Facebook wa rivala ku jampe fastera xikolweni u tsutsumisiya book hlonipho ka ha ri hava va mavondzo va tshama va ri ndzhaka vito ra wena ku fana na xivongo nyuku ya Benny yi tsonisa vanhu vurhongo. Ndhambi ya Mr Post yikulu yi tlula ya 2000 tshika vanhu va zama loko wena wa ha khondla mavoko yi tele ni nga kokapu loko yi pfariwile. Damn a hi tshikeni ku zondana vafowethu hi endla music ya mahlweni nhlamba na beef a swi nge yiselo. No more beef for real. No more beef, no more beef, we need some change. Hambanile khomaneni hi tisa ku cinca, hambanile khomaneni hi tisa ku cinca. No more beef, no more beef, we need some change. We need some change.